Вай барт цхьаъ болуш дехар ду, Дала мукъ лахь, ирсе догӀу. Коронавирус юьйр ю вай, Дала мукъ лахь, Делан пурбанца, Делан ирсе догӀу. ДоӀа дан деза массара а, хьастадала деза, дегнаш цӀандан деза догӀу. Вовшах хин деза догӀу. Вай догӀу, иштта догӀу, массо а нохчий, массо а урам цӀанбийр бу. 5 догӀу апрелехь полностью дӀа а хуьлуш, юха а дополнительно цӀанбийр бу догӀу. ХӀинца уже гӀалахь 19 машен уже догӀу, массо а основной урамашкахь дӀабоьдуш, хӀара тӀе болх бу. ТӀаккха нахе дехар до, догӀу, шаьш иштта догӀу, ма-хиллара догӀу, кхин динна собаре а хуьлуш, цкъа хьаннал догӀу, рицкъ дӀадуьсуш, къахьоьгуш догӀу, динна собар ду догӀу. Вай сатоьхчахьана Дала мукъ лахь догӀу, массо а дика хир ду догӀу. Дала дика хир ду, хьажа деза. Хьажа, ой.